Ya puede man video el news team con el un barco del Philippine Navy adentro mismo del Naval Forces Western Mindanao na Majini Pier que el mga tripulante del logistics carrier Waray 288 yaman tarantahan por causa kanila taprikurar himpuha el fuerte viento y marihada ayer aga. Por causa que no hay enseguida se puede controlar con el barco que taprecura mandak na Majini Pier yaman bangga este na pantalan del Navy hasta quebra el cuantos parte del pantalan que biendaan niya. Un tripulante del barco ella puede saltar na fuerte impact del incidente y sirve este para él mismo pone con el mga amaro del ila barco na pantalan. No hay pa descansa di la cansancia siendo ya pasa siempre sila tormento. Si Kilaya hace atraca con el atras parte del barco na pantalan, siendo contra kanila el correntazo y viento. Asigun con el pag-asa epekto este viento del southwest monsoon o habagat que afectado hasta Zamboanga Peninsula. Lo mismo, el ciudad de Zamboanga ya sinti con el fuerte viento y ulan también del ayer. Asigun na pag-asa, epekto de este habagat, el tarda hasta na fin del octubre. Albert Luna, Dateline Zamboanga.